Hi friends rok, ani Somir S vlog o norok jotono lamsogo. Hinkhe ani tini ni video khe omo hai se. Wngkha chini para o tini hangrai nok tangma rok norokno tini phunuknai, ani vlog ni bisingtwi phunuknai. Hinkhe chwrai rok borok hangrai chama rok wngkha, borok hangrai nok tangma rok norok bomo hai na naithokjak naithokjakya norok comment khai sadi. Hinkhe norokno tabuk ang bwskango twlangwi phunukgano. Hinkhe guys, chwng wngkha chini, wngkha chwng agi short film khaima jaga kaisa hangrai wngkha short film khaima jaga. Ya jaga norokno tabuk o jaga twlangwi wngkha phunukna nai tongo. Hinkhe o jaga thangwi wngkha chwrai rok hangrai chama rok norokno phunukgano. Hinkhe o jaga thangkhe nailai ta heriba dara. O dara to norok sini tongna. O to short film khaijak no ani channel o. Hinkhe tabuk bini bo time kwrwini bagwi bo tabuk khaimaliya. Tamoni khe bole samung rok kisa misa khai bwla omo hai ta hero dara. Era bwswk khlai na. Hinkhe obono hangrai nok. Ono bwskango twlangwi phunukgano. Kusu borok hangrai pura ekdom enjoy khaijano. Sabo hangrai nok tangkha sa baka bo. Ha? Joto mili tongo. Kusu naithotok khe tang hala sa. Norok nugwi mankha na iko bono bongni hangrai. Super saman rok naharjak borok tabuk. Bo se borok. Bising rok khe omo hai rok tei ko. Koidin nangkha sa tanglai, tangmani abo? Sabda kaha nangkha le. Jang wak khokbaio. O suba sabon ke bo jang asa tu phai asa kotor ma. Sabda kaisa nangkha pa borok omo sramani. Hingke borok kusu kosto no khaikha na norok nugwi mankha na borok hangrai tangmani. Bwswk bwswk nangkha dara omo? 1500 bo. 1500 nangkha? O ma, 1500 wngkha ang 15 mas chai mankha. Ola bahai khe aswk pa, 1500 bora aswk twi mankha. Rang tongma ba tubukha tei jamsa. Asle ano phone kisa 1600 chakhum le. Hingke dukarai kobong hangrai abono. Hingke borok wngkha na phungni wngkha 4ta 5ta rogo borok omo sogano hangrai nok. Hingke abono sogya swkangno video ma tisa paiyo ang, advance pai. Hingke dara tini kusu kusu enjoy khaijak nung na, kisa mwkhang kisa mwnwi suru suru wngjak. O box no nugwi se ang bo mano sible ba. Mano jak ai de no box no. Emne khe tongthok tong no norok o hangrai rok chadi. Chanani dorkar tamoni hingke amo bosoro waisa se phaio. Abono chana nango. Hai se. Aya Samir. Obo je wngkha tamo saiman. Hangrai nok phano. Gairing do. Ani gairing do phaidi. Oh, gan mar khe rwchap class no abo. Dago te. Obo kintu. Bongni obo wngkha. Ang tabuk sai khna rwno. Hangrai phano gairing nok. Ao, hangrai phano gairing nok. Omo hai kheno tangkhe. Nwng kaisa. Tola o tisa de naikhe ba. Tisa naidi ta. Ao, tisa naikhe bisingo to nai naikhe. Ma rang khablei. Tei bwswk se naithokha mas. Tei bwswk sa khom khom wng kha khub kosto no wngkha na abola tangmani. Motamuti, ha? Tin jona? Borok tin jona tangkha bo, abo. Phiya ba kintu. Tanani dorkar hai si. Abo Tripura rok se ri hai no ma tongo ang je, wansuk di abo horo phai da je. Era. Bwswk chanda khalai se noro. 500? 500 ko chanda khalai pho borok. Hingke iko yango borok hakor chobwi tongo. Ayang iko sakani theke o pillar ni theke borok light naharo o jaga, o jaga ni theke current naharo. Hingke nwng tabuk tamo khai tong? Tali pala kai tong hwnwi de. Pala kai tong hwnwi da? O pala kai tong bo tabuk. O pala nwng tan mai kai? Oso swng tong ka. Hai nwng ni ke dibo tar nwng ko. Thepa jaga jaga. Hingke. Hingke nukha na norok. Abono hangrai no. Hello guys, jotono good morning. Hingke jotono happy hangrai. Hingke haino hai ani Somir S vlog o norok jotono lamsogo. Hingke norok nugwi mankha na. Hingke tabuk photo se siyari, satung se phaio ko. Norokno ang bwskang twi phunukgano. Nahade ko siyari komiya kho tabuk phano se. Mo satung phainani hingke 10ta rok tamano. Hingke friends rok norok nugwi mankha na. Iko tabuk phano se satung phaio ko ekni siyari mang lob lob. Hingkha khe ang hangrai ni to tukuya kho. Hingkha khe eko tei srapsa tongwi ang tukuna hin tongo ango. Norok bo tukudi hangrai ni. Hingkhe tamoni hingkha khe agi bwrwichwk bwra rok sai kwlangma tongo. Tokha pungya swkang khe wngkha dodin tugui paidi phu. Agi bwrwichwk bwra rok sao ta amono. Soi soi amo ta ang saimaya. Hingkhe norok bo wngkha, tokha pungya swkang phat phat tugui na paidi, tokha pungkha tolo bejar wng thanai. Hingkhe tei se wngkha hangrai ni dino tubukha khe wngni sorini pap rok punyo wngkha. Saimaya ta kubui do kubui ya. Hingkha khe guys, norokno ang tabuk phunuknai wngkha ang bangwi wngkha srama rok. Hingkhe ani vlog bisingtwi no haikhe kwrwngwi nai tongdi. Hingkhe norok nugui mankha na chini awang bangwi rok. Awang bangwi rok wngkha omo khe ani mom. Ama hai rwgede. Ma hai khaigede. Hai. Hingkhe ama bo tabuk wngkha awang bangwi wngkha sram tongo. Norok nugui mankha na. Koita rok swnamna ma awang bangwi. Je khaima se khaina pho. Hingkhe ang bo try khainai, ang bangwi bahai khe wngkha bahai khe khai. Ama khaimani kisa naina rwgwna. Ma kisa khai phunukgari bomtwi khe ang bangwi khai. To first mane puila ni khai phunuk ta. Amano koijak bwchakha sa tini. He? Bo ama hingkha khe 5ta somoi no bo bwsai paikha. Buini sele swkang, bui bwsai swkang no ama khe dori swkang, mane bo chini nokni wngkha swkang bwchanai khe ama no. Om pore se ang bwchao tei om pore se babu songrok bwchao omo hai khe. Hingkha khe ang norokno bwskango tabuk phunuknai ang bangwi ang srama rok. Hingkhe norok nugui mankha na, ang belai kaisa romkha. Hingkhe o belai ni tabuk ang omo hai khe dulnai. Omo hai khe nung nale. Ha? Chana, chana dulma hai khe nogo chana rok tungsa hai. Omo hai khe dulnai. Ang khe waisa phano khaiya kho kintu ba, tabuk se first time. Omo hai khe khainai yo, ang try khainai yo. Bo omo hai khe cha chaya, omo hai khe. Hingkha khe. Dulna se rwngya hai wngtongkha. Tabuk rwngkha khe se. Khaimana bwle. Iya omo hai khe. Okay. Omtwi nung ale. Ha? Omo hai khe khaikhe ang. Tabuk kaini khe nata bisingo rwui hinwi nung rwdi. Finally, eko ang khaipaikha, complete khaipaikha. Iro sama khasu ang obo, aswk chikon obo pura, o wngkha, o khajaknai aswk chikon pura, amswk sa se, amswk, amswk sa se amo. Hingkha khe bo eko sakrama kho ya khe ang o jaga no tight khe khakamo oro. Khaimaliya tight khe ang, tamoni hingkha khe obo chikon ni bagwi tight khe ma khaliya, saka o ma khasu hini. Hingkhe norok nugui mankha na. Hingkhe chikon tabuk phai sok paikha. Bono ang thaching theke call khaimani, call kul receive khailiya. Tamsa jani aswk thuka. Kisa phaigra di hin saboni. Aswk thu hai da chikon. Ha? Khaimaliya tini tamni aswk mutri phaikha sido. Basarani kusu basarani ro. Jemon kathi ki hager jago. Mi hor rogo tipor rogo khana da. Hingkhe, chikon nwng tini hangraini tamo nini wngkha ma babu songno khulumya diba na? Khulumma. Ha? Khulumma. Koita rogo? Khulumma ba, jephuru phano khulummano. Tuku musi borok cha phuru sono lasa. Emne khe to khulumna nango hangraini din nogo niji ma babu songno. Hingkhe chikon nwng kaham tongna le? Hingkhe bo oso thujao, kumbu koron phano paiklak no thumani. Paiklak no thuma ba. Abo je thuka, simna kwrwi je thumani abo. Call khaikha. Naidi, ha? Ang nwng call khaikhe, kisai thango do. Call receive khainai do. Yak sokya ta. Ang obono wansugwi tongo. Omo hinchile tini le tei call receive khaiglak kha hinwi tongmani soi soi receive khaiya ta. Yak sokya doi. Ang muktri phaikha marke. Ani bo muktri phaikha ta. Ema to. Nwng koita bwchakha tini? Ang bwchamani phungo dodin bwchai sikang 6ta rogo bwchakha. Wa, sori pora ekdom kolomtwi sima bwchaso. Hwnkhe chwng ta bwskango nailaino. Kuisa khuno iko tabuk 10 minute. Kuisa koi bosor khukha saimaliya rwk rwk riya jani. Tabuk ang waisa bono kuisa rok ta tangya horo bor hamya kho. Kirima hai tongkha kisa. Koita bo kuisa nai lagi na. Koita horo? Kuisa duita. Duita. Saimaliya amo chwla da bwrwi kuisa rok bo saimaya ang chwla da bwrwi. Motam chibu khaima tangse. Ko kuisa. Miya no omo bazar ni su thwikha, thwikha le. Thwinai te. Ma, ma kiri thangale. Bobo masa bo thwinai te bobo. Nugwi ma khana. Thiya ko, thiya ko. Thiya ko, mono tabo ang kat bai bokhorok rwnai. Kat bai sibo thani mono. Jemon nugwi ma khana guys. Ang kuisa bo thana naimani tabo naidi. Are chibuk rok se kat bai thamle. Wariya, oh. Bokhorok re, bokhorok. Phungsa bai rw. Phungsa bai rw lama. Rw de phan khe rw de. Hingke thika. To thikya? Dead nang thang lagi na? Dead. O lori, lori tongkho hai bono? Lori tongkho, kisa misa. Chip krai gede kucha khe. Hingke tei kisa. Hingke tei kisa kucha. Amo khai bwsa. Bwsa de bamo. Ni logi sema kaja. Hingke nor dogu makna. Ang kintu ba waisa phano ang kucha rok komo hake ang bo bwtharya ku. Tini se first time. Khungma bo tini first time. Khungmani bo. Hingke norok no ang phunugwi tongo. Khungma bo phunuknai. Ma tam phungse. Ang bo kes phung karak karak karak. Rede phan, phan ke phungsa bo, botin balti sebanya bile. O mama chibu khai ka tale. Wngkha, wngkha, laikha, laikha, laikha. Wngkha bo kaphri tongnai no. Blade nangnai bwla sa. Blade nangnai ta ano tamo bono sijak nai sa yaskung sijak nai. Iko bo kuisa khuk tongo tabla Samir. Je kuisa karwi chanai rok bo khunu reka bo nai sigidi. Warka sakat na bo. Ibo na hari ba sakani asong buru sokika. Iko. O ma phun nari guri tong khoble. Siya ko. Siya ko lo bul kuwe bul ke. Borok hingke da bul. Chibu khai dong to da. Borok ke bul ko this thang bo to siya ko nari o ma. Kobor jano ma. Nai mana. Oi, abar kai ko. Bo kore ko se siya ko da kono. Mar le bo jibu thang jat le. Tongo thong, tongo thong. Ba, mar ko. Oi, jam, jam, jam. Training sikjak se bo. Ko, amo India Army training sikjak. Abo keno bo mo khe jam rwo. Mo khe ma khe. Tema sapini bari tongko. Nai tei srap jaga bo jam se rwjak nai. O bul, bul khum se thiya ko ble. Ha? Bul khum se thiya hano. Am thiya ko. Hingke friends rok nor nukma khana chini awang rok finally complete wng paibaikha. Wngkha ladu rok tongo, hingke tei apple rok tongo, hingke tei ang bangwi rok tongo, hingke tei nugwi mankha chadar bo tongo, hingke bwskango norokno ang tabuk phunugwi tongo. Hingke guys, chwng ko awang rok chai pai ako baino rest khai tongo. Hingke yang mwnai hingke bo tabuk se sophaio, bono ang thaising the call khaimani, awang cha phaino phaidi, phaidi hinwi samo se bo. Wngkha dara phai tongo, phai tongo, mang, mang thangwi. Buichile last bo ta awang chao daila. Hingke yang mwnai Sagor tongo. E mwnai Sagor. Mwnai nwng tini bomo hai ma tongkha, tini awang chawi kisa sai khna rwgwi re. Audience rokno. Awang chama to thoka. Awang bagwi rok thogwi khe kwtai plate rok, hwnkhe tei ko awang bai mui bai chama khe thoka tei ko. Hingke guys, norok o awang rok chabai khna ang kha khaio norok no bo. Hwnkhe jotono wngkha happy Hangrai. Hwnkhe chikon, nwng tei kunu sana muchung tini Hangrai ni ba? Hangrai sana muchungo. Nogo family khe awang chadi. Kunu mane bole soi tangdi. Kaham khe awang rok chai kaham khe tongdi. Abono asta balai ta asa asung kaham khe tongdi ta. Hwnkhe abono norok Hangrai dino chadi nwngdi, enjoy khaidi. Hwnkhe walai sulai rok tangdi. Nok kaisa no awang chalaidi. Omo sara khai tei mane tongthok se kwrwi he diba? Hwnkhe omo sara dino ani vlog tini aswk jora tini painai. Hwnkhe tata, hambai.